Fàilte oirbh gu video còmhraidh eile bho Chomann Eachdraidh Cheann a' Loch. Is mise Coinneach MacÌomhair, is mi an-diugh a' ceasnachadh Ruairidh MhicAmhlaigh à Baile Ailein. Eachann a' Ghrossair a b' athair, no Hec mar a b' fheàrr a dh'aithnicheadh daoine e. Ò, tha cuimhne agamsa a bhith ann an taigh athar, agus a dh'innse na fìrinn, chan e blas uabhasach càilear a bheireas tu dhomh ann nuair a chaidh mi a chèilidh. Bha mise san taigh agaibh, agus gu dearbh cha do chòrd e rium idir uabhasach math. Aye. Chan e gun robh e càilear, ach thug e dhomh trì òl, agus bha blas uabhasach dheth. Cuimhne agad dè bh' ann? Ò, tha, lus na laoigh. Ò, bha e garbh am blas a bha dheth. Ach bha dath math air. Ò, bha e math air a dhèanamh. Ach chan fhaodadh e a dhèanamh a-staigh an taigh idir. Dh'fheumadh e a dhol sìos chun a' bhàgh son a dhèanamh. Carson? Cha leigeadh a' chailleach leis fàileadh a bha air a' bhàgh a-staigh an taigh. So dh'fheumadh e a dhol sìos chun a' bhàgh is teine mònach a dhèanamh is bha praiseach gu leòr sin ann, cuid gu robh sin dà latha. Agus tha cuimhne agam a bhith ag innse gum feumadh e a dhol a-mach dhan loch 's gur ann ann am Brianlaich a bha e a' faighinn an stuth a bha seo. Ò, 's ann ann am Brianlaich. 'S ann, tha, mar, tha mi coltach ri lilies, mar water lilies. 'S bha e na sort grappler aige. 'S bhiodh e na leigeil a-mach, 's sort, sin an riamhaich an tè b' fheàrr a bha aig iarraidh. 'S bhiodh e na lùbadh a-steach leis sin, 's faighinn loads gach aon uair sin, startadh a' chiùil aige. 'S e bog bean, tha mi a' smaoineachadh, a bh' ann. Ah, 's e bog bean, bog bean. Bog bean, aye. Ach bha daoine a bha a' cantainn gu robh e a' dèanamh feum mhòr dhaibh. Bha e a' glanadh na fala, nach eil? 'S ann, 's ann, sin, nam ghlèidheadh mo chraiceann ort, no? 'S e, 's rud dhen fheòir sin bha e iarraidh ann. An d'fheuch thusa riamh? Ò, dh'fheuch mise tric gu leòr a bhith a' cur rud beag. Bhiodh? Aye, chan eil sin prevention. Sure. Prevention better than cure. Bha cuideigin ag ràdh rium gum feum tu rud beag orains a chur na mheasg. Ò, yeah, bha blas tough, yeah. Yeah. Ach cha ghabhadh ach rud beag bìodach, yeah. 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 Ach do chuid de dhaoine gu dè bha iad a' toirt faochadh dhaibh? Ò, bha e a' dèanamh feum mhòr dhaibh. Bha, och, 's bha e a' dèanamh feum eile, bha e a' dèanamh mòr, feuchainn ri bhòt, is an daoine ag innse do dhaoine eile. Aye. Ach choisinn e cliù oir bha e air a' phrògram television còmhla riumsa. Bha, bha, rinn sibhse star dheth. Bha, chuir gu math, gu math cinnteach a bhith sa limelight co-dhiù, bhith bruidhinn sa. Ach nuair a chunnaic mise air an television, 's e stùirc a bh' ann fhèin nuair a dh'fheuch mi am blas. Ò, bha, of course. Ach, na, bha na cleachdaidhean sin aig a' ghinealach sin, nach robh? Ò, bha, 's e sin a bha iad a' dèanamh. Ciamar a sguir bhith ag innse mu dheidhinn siubhal easgann? Gum biodh iad a' cur sin air na cnàmhan, ach 's ann nam biodh joint scours no càil. Dè bha sin? Siubhal easgann, dè bha sin? Spòran. Sure. Spòran easgann. Aha. Agus bha daoine a bha sin. Càit an robh iad a' faighinn cnàimh sin? Às an easgann. Càit an robh iad a' faighinn an easgann? Uill, bha iad ag iasgach, bha iad na bàta-iasgaich, na faighinn, bha iad fhèin, bha iad a' faighinn easgann shìos seo, uaireigin sgadan 's a h-uile càil. Air a' bhàs an òl. Ach 's e tric na seann bhodaich. Bha cùis aca fhèin airson rud a cha robh medicines aca mar a bh' aca an-diugh. Uill, cha robh, cha robh, cha robh an NHS idir ann. Sin e dìreach, bha cùis aca fhèin. So bha dath math air sin. Ò, bha, bha tòrr dha na h-earrainnean sin aige, bha. Ach dè mu do dheidhinn fhèin a-nis, an robh, bharrachd air a bhith a' feuchainn ri lus na laoigh, an do dh'fheuch thu air gin aca riamh? Ach cha robh mise math air, cha robh, do dh'fheuch really. Ach chuala mise sgeulachd eile mu do dheidhinn. Aha. Gun do, gun robh thu uabhasach math le gunna. Ach, chan eil mi dona. Cha bhi an acras orm. Sure. Cha bhi. So, cha tuirt sinn cus mu dheidhinn, chan eil mi an dùil sinn càil mu dheidhinn fhathast, ach bha an àite eile san eilean, bha Baile Ailein ainmeil son na poidsearan. Aye, bha. Aye, 's e, sin am pastime bu mhath againn a-riamh. Càit am biodh sibh ga dhèanamh? An àite sam bith. Sure. Ah, falbh fhèin eile. Sure. Uill, gun am sa, tha mi cinnteach, bha gunna againn, fhuair mi, thug mise air a' bhodach gunna mus do dh'fhàg mi sgoil. Bha an license, bha mi ro òg. Ach fhuair esan gunna. Sure. Is, uill, bha sinn a' start spradain, so bha sinn a' falbh feadh an àite. So 's motha 's na Hearadh aig na fèidh. Is ciamar a bha sibh a' faighinn gu na Hearadh? Bha sinn a' faighinn lift. Bhiodh cuideigin a' ruith a-mach. Sure. Gu càit? Uill, 's bhiodh car sin a' togail, 's dòcha gum falbh sinn ann an Àill Fhinn, 's dòcha gum falbh sinn a-muigh taobh Bharraigh, 's dòcha a-muigh aig Beinn Eadair. Depending mar a bha e a' dol slàinte. Is bhiodh an car nar drop dheth, gun fhios agam. 'S an dùil, uill, bhiodh e sin dùil nar thior, is ma chì thu ceap ri taobh an rathaid, agus tha sin an stad. Aha. Agus, uill, innis dhomh, bha sibh, bha an car gar fàgail anns, dè an uair sin? Ò, bha sinn a' dèanamh dhan a' bheinn, 's coimhead air do chùl. Mar sin, na dìge. Ò, bha fhios againn glè mhath càit am biodh na fèidh. Is e daoine dhìreach a bhiodh iad ann. Ach chì thu dìreach gu dùil na falach iad air san ant is bhiodh e dorcha air an taigh, chionn cuid mas e taigh. Làithean eile, coimhead is bhiodh tu ag coimhead air a. Agus bho dheireadh bha iad le na mobile phones. Gheibheadh tu fòn gu gach is e, bhiodh iad a' dèanamh. Ach cha robh sin plug-on. Uill, bha. Cha robh. Bha, bha, bha sin sort. Bha sibh a' briseadh an lagh. Dè an lagh a bh' ann, tha? Cha robh sibh sgàineadh mar sin. Cha robh, chan e, 's e lagh an duine mhòir, chan e lagh. Aha. No. Cha bhiodh ann do dhaoine. Uill, sin a' cheist ann an dòigh, nuair a bha sibh a' poidseadh, nan gabh pèin sort biadh a bha sibh ga fhaighinn. 'S do dhaoine eile a bha timcheall. Aha. Ciamar a bha sibh a' dèanamh sin? Bha sibh mar, bha sibh, ciamar a bha sibh a' faighinn timcheall na fèidh? Chan fheumadh tu faighinn gu math faisg nach fheumadh, na feumadh? Ò, dh'fheumadh an uair sin, na rifles againn an uair sin, cha robh iad mòr, mar na rifles ann an-diugh, tha iad mòr, tha iad powerful. Nì bha againn an uair sin, cha robh iad cho làidir, 's dh'fheumadh tu faighinn na b' fhaisge. Dh'fheumadh tu faighinn cho faisg 's a bhiodh tu air do phriopadh na sùla. An seadh? Aye. 'S bha iad an uair sin a' faighinn treatment. Ach ged a bha sibh gu math fada a-muigh às a' bheinn an uair sin? Ò, bhiodh, pìos mòr. Uill, uaireannan cha bhiodh. Uaireannan dh'fhaodadh tu a bhith fortanach 's gum faigheadh tu gu math faisg, bhiodh air an latha. Ach mar as trice bha mi pìos mòr às a' mhòr. So, dè dh'fheumadh sibh a dhèanamh air sgàth mar a seo? Toirt an ceann is toirt am mionach às. 'S an uair sin nach robh iad a' grèim. 'S e obair gu math trom a bha sin. Obair trom, really trom. Aha. Ò, bha làithean is gun fhaiceadh tu na fèithean cùl stampaich bad mar ròla. Uair a fhaiceadh tu blas an uisge nad bheul, bha e slaodadh suas a' gheòidh. Ach cha robh sin, 's e sin càil an uair. Is cia mheud agaibh a bhiodh a' dol a-mach còmhla? 'S e mar as trice bhiodh dithis, 's dòcha triùir. Cha bhiodh càil a bharrachd air sin. Uill, seo do chothrom. Innis dhòmhsa cò na poidsearan eile a bha sa bhaile agaibh, a bhiodh a' dol a-mach còmhla ribh. Ach chan fhaod sinn an amannan. Cha robh ann ach trì ann. Feadhainn nach eil ann an-diugh. Aha. Robh feadhainn ann a bha uabhasach math air a' ghunna? Ò, tha feadhainn ann a bha exceptional air a' ghunna. Bha balach a-muigh an rathad ann an sàr, really exceptional. Seadh. Mhothaich thu gun robh thu tha, chan e bha. Aha. Bha sin a' ciallachadh gun robh thu a' dol fhathast. Ò, a' dol fhathast, tha. Sin am fear a nì mi dol a-mach fhathast. Ach tha sin air atharrachadh gu mòr mar a dh'atharraich a' chòrr. Bha uaireigin, dh'fheumadh sibhse a dhol às dèidh na fèidh. An-diugh, tha na fèidh a' tighinn a chèilidh air am pèin. Tha na fèidh, tha fhios agad, sin a bha sìos. 'S nach eil cnàmh ro shaoibhte sa bhad. So. Ach bidh iad air cùl a' bhaile seo, nach bi? Bidh, tha, làn lotaichean. Bha trì de lot ann a sheo. Cuin a bha ann, deireadh an earraich. An deach iad às an dèidh? Cha deach an uair sin. Cha robh iad ann an season. Sure. Ach bha iad tuilleadh ann. Cuin a tha iad ann an season? Na daimh a start ann an July, gun an 20th of October. An dèidh bhon start an 20th of October gun an 15th of February. Tha do chuimhne glè mhath fhathast. Ò, tha, tha, rud gu leòr seo. Tha. Ach a-nis, dh'atharraich cùisean rud beag nach do dh'atharraich sin. Bha sibhse a' dol a-mach, mar a chanadh iad, son a' bhradain fhèin, fear son a' phoit. Ach bha feadhainn eile, 's bha iad a' dèanamh barrachd air sin, nach robh? Ò, bha, bha beagan commercial, bha, tart na ruic, 's mar sin. Aha. Seach gun robh sibh air a' bhradan an sin, an robh sibh às dèidh na bradain cuideachd? Ò, bha, cheart cho dona. Sure. Bha, an t-aon. Càit a bha sibh a' faighinn? An seo fhèin, timcheall Sgrìobhairstaigh. Muigh anns na Hearadh. Cha robh cuid dhiubh air, dh'fheuch sinn an tùs a' mhìr seo. Ciamar a bha sibh ga dhèanamh, an cur na lìne a bha sibh, no an ann a' tràladh leotha? Ò, an ann dìreach cur an lìon. Aha. Bha sinn a' falbh meadhan na mòintich an seo a-mach gun loch ann an Sgrìobhairstaigh. Bha sinn a' toirt còmhla suas a dh'fheuch coiseachd a-mach gun loch. Sure. Bha cur an lìon, 's bha an sin fad na h-oidhche. Uill, chan eil rian, an trì pàipear, chan eil rian dol. Is bha dol sin fad na h-oidhche, 's dòcha gun cluinneadh tu na geamairean a' tighinn, 's thogadh tu lìon, 's chailleadh tu pìos. Chailleadh na geamairean, 's chuireadh tu a-mach na lìon a-rithist. Am b' aithne dhuibh na geamairean? Cha b' aithne. Uill, cha b' aithne mar sin, cha b' aithne. Cha robh sinn ag iarraidh aithne orra. 'S e, bha mi a' ciallachadh, corra uair a bha feadhainn às an àite seo fhèin nan geamairean. Ò, bha, ò, dh'fhairich sinn an sin, all right. Och, dh'fhairich sinn. 'S dh'fhairich iadsan sibhse. Ò, dh'fhairich iadsan sinn. Robh fhios aca dè bha sibh a' dèanamh? Och, bha. 'S cha robh iad cho dona an uair sin, tha. Sure. No. So, nuair a start sinn, faighinn an estate, start iad suas geamairean bhon a' mhainland, sin fad, sin fad. Bha iad a' cluich mi mhòr. Uill, bha iad a' dèanamh an obair. Uill, tha mi cinnteach gu robh an dòigh. Ach cha do leig iad leis cho fada 's a bha iad a' dol. Am biodh iad a' falbh leis na lìon aca? Ò, bhiodh, nan lorgadh iad. Bhiodh. Ach uill, cha robh. Uill, bha iad, mus fhalbh thu a-mach, uill, ma tha iad a' falbh leis an lìon, falbh leis an lìon, cò aig am biodh ann, so. Aha. Bha, gheibheadh tu lìon eile. Nan canainn riut, an cuimhnich thu air an oidhche, 's ann gur ann an oidhche a bhiodh sibh ga dhèanamh, co-dhiù. Ò, 's ann. An oidhche sònraichte. Uill, cha robh eagal oirbh nan fhàgadh adhbhar gàire agaibh. Tha mi cinnteach gun robh feadhainn an sin ann, an robh? Ò, bha, gu leòr, bha spòrs mòr againn ann. Innis dhomh mu dheidhinn feadhainn aca. Uill, bha aon oidhche thug sinn an torch fo. Sure. Thug, 's leig sinn a-mach dhan an loch. Sure. 'S dè thachair? Dh'fhalbh iad. Ò, sure. Dh'fhalbh. Dh'fhalbh sinne cuideachd. Sure. Cha b' e an t-aon chaidh sibh. Ò, chan e, chan e, chaidh iadsan an dubh aca fhèin. Sure. Aye. Robh barrachd agaibhse ann no ann? Ò, bha, bha daoine a dh'aois againn a bharrachd ann. Sure. Ach tòrr aca 's e students a bh' ann. Aha. Is bha iad aig an Loch Bèibhinn, bha iad a-muigh san eathar aig Èibheil. Aha. Ach leig iad seachad faisg air a' chladach, cha robh iad o chionn seachad chun a' chladaich gus idir. Chan eil sinn air tòrr bruidhinn mu dheidhinn, is gu dearbh, tha e uabhasach math gu bheil daoine deònach bruidhinn mu dheidhinn, ach 's e pàirt de dhòigh-beatha an àite a bha seo, bha sin, nach e? Ò, 's e. 'S e, mar a bha sinn a' cantainn, 's e, tha thu expected rin a dhèanamh. Bha e a' togail an-àirde a dhèanamh. Aha. Uill, chan eil fhios agam am bodach no am bòrd a-mach 's mi air sgoil. Bha daoine dhachaigh air sgoil. Sure. Bha iad uile a' dol a-steach 's falbh, an uair sin a' chùis. Sure. Ach a-nis, tha e fhèin a' togail sa mhadainn, no sa fear a bha an aghaidh. Bha againn a' dol dhan sgoil air ais sa mhadainn. Robh muileann seo fhèin, robh? Ò, bha, ò, bha, math cuideachd, bha. Aha. Bha seo, uill, 's ann an sràid an seo, air a' bhùth, 's e na bradain an uair sin suas an abhainn chun Lochan, a-mach chun Lochan às an dèidh. Ach, och, bha tòrr activity shìos seo, bha iad aig na h-eathraichean, Portugal. Bha cuimhne agad? Ò, tha, glè mhath. Aha. Is bhiodh de dh'eathraichean an seo, gus am biodh dusan eathar an sin a-steach dhan taigh. Sure. A h-uile duine a' faighinn brat. Robh fhios aig an fheadhainn a bha a' riaghladh gun robh sibh ga dhèanamh? Bha beachd math aca. 'S carson nach robh iad a' cur stad oirbh? Cha b' urrainn dhaibh a bhith a h-uile càil. Aha. Bhon a dh'fheumadh iad a bhith a-muigh aig làr, is dh'fheumadh iad a bhith ann an Crom Mòr, 's nam biodh iad sin, cha bhiodh iad am Baile Ailein. Ach bha cuideigin ag ràdh riumsa gun ghluais sibhse bho aon taobh gun an taobh eile. Bho bha iad a' protest gun a bha air an taobh eile. Bha sin ceart? Uill, chan eil, uill, tha, uill, fhuair sinn cead. Sure. 'S ann mar a dh'obraich, aye, mar a dh'obraich a-mach. Uill, fhuair sinn, an uair a start sinn a' faighinn permission a dhol a dh'iasgach fhèin air na lochan sin. Mu dheidhinn an suidhe is thall an dìreach, fhuair sinn ticket, is that Angling Club. Sin a dh'fhaighnich is faighinn iasgach ann an slot. Nis, bha sin math gu leòr dhuinn an uair sin. Is ann an dòigh, 's e dòigh seòlta a bha sin. Le bhith toirt dhuibh an cothrom a bha sin, bha e ciallach nach fheumadh sibh a bhith a' poidsinn tuilleadh. Sin e. Dh'fhàs iad glic bho dheireadh. Ach an dèidh sin, ann an dòigh, dh'obraich am plana aca. Ò, dh'obraich gu math. Chuir e stad oirbh. Seach gun robh sibh a' faighinn. Ò, chuir. Ò, chuir. 'S cha robh sinn ag iarraidh ach fear son, fear no dhà son ite, son cur seachad dhan daoine a bha timcheall. Ach cha b' e an aon rud a th' ann faighinn fear air slat, 's faighinn fear anns an lìon, an e? 'S tha, glè mhath faighinn air slat. Well. 'S chan eil fhios agam cò an slat a bha a' chuimhneachadh ann. Agus dè bha thusa a' cleachdadh? An e cuileag a bha thu a' cleachdadh? Ò, chan e, tha mi a' ciallachadh air a' chuileag. Daolag, an e? Daolag, spinner, yeah. Spinner? Yeah, tha mi a' ciallachadh air a' fly. Sure. Bidh fraoch gu leòr na ghlacadh mo chùl. Ach chan eil daolag an-diugh, chan eil fiù 's daolag an-diugh. So, dè seo, sa leas an sin sna h-aimsir, chan eil mi ach daolag an seo faoin bliadhna. Ah, 's e, sin, cha robh càil agad ach a dhol a-mach is bhiodh làn tiona de dhaolag ann. Yeah. Ò, aye, bhiodh, dìreach togail streap an àite, bha làn creagan de dhaolag ann, dhèanadh tu làithean ag iasgach. Ach mar a tha Baile Ailein co-dhiù, tha bhòidseach ann an taobh, 's ann gu leòr, is chan eil cus eile ann agus daoine ach a dhol troimhe, cha b' ann mar sin a bha e dhaibhsan idir, 's e sin an saoghal aig an àm. Ò, seo an saoghal againn, 's e, yeah. Bha sinne, bha sinne nar balaich bheag, 's e sin, bha sinne a' falbh le slat gu obair air bruich, bha sin, 's e sin am pastime againn. Bha sibh ag iasgach cuideachd an treis, nach robh? Ò, bha, dh'fhàg mi sgoil son iasgach, I mean. Aye, bha mi 10 bliadhna ag iasgach. Chòrd sin rium dha-rìribh. Dè am bàta a robh? Bha mi air Redeemed an toiseach, Seaspray an uair sin, 's fa dheireadh air Gùrn Strànd. Balach Robbie. Seaspray, 's ann aig balach air a' bhruach a bha e, Tormod. Cha robh mi a' dol a bhruthach an idir. Is ciamar a bha an t-seachdain agaibh a' cur a-mach? Uill, bha thu a' falbh madainn Diluain, uair sa mhadainn. 'S bha thu a' falbh gu 1 nam biodh tu shìos gu iasgach mu bharrachd, bha thu a' falbh aig 9:30 faisg. Ach dè mar a bha an Steòrnabhagh, 's dòcha, faigheadh tu dhachaigh gun a' chiad sin, dàrna thìde no rudeigin. Leanadh tu a-mach a-rithist aig an oidhche Haoine. Nuair a chì thu dealbh de na bàtaichean an-diugh, tha comhartachd ann, tha kitchen ann, tha shower ann, 's rudan mar sin. Dè mar a bha iad agaibhse? Ach, chan ann gu bheil sin idir. Living room, bha stòbh ann airson biadh a dhèanamh. Ach airson a' chòrr, bha e dìreach back to basics. Very basic. Bha e cruaidh, uaireannan fada, no? Uaireannan fada. Job cruaidh ach job math, job fallain. Yeah. Yeah. Uill, bha e a' còrdadh rium-sa math dha-rìribh. Ach dìreach an uair sin thòisich am phòs sin, bha clann ann. Thàinig job an-àirde an-àirde, so bha steady wage. Mar a bha an iasgair, steady wage agad. Mura cleachd thu càil, cha robh thu a' faighinn càil. 'S e share fishing a bh' ann, really. Agus tha e duilich a chreids gu bheil suas, gu math faisg air 50 bliadhna bho thòisich Àirigh na Sìthean. Ò, tha, cuideachd, tha. Is mi sure. 'S e àite math, Càrn na Sìthean, agus Càrn na Sìthean eile. Rinn e tòrr feum. Rinn e call an dòigh, cuideachd. Daoine a bha glic leis an àite, rinn iad feum, ach daoine nach robh. 'S iad thuca. Yeah. Agus mar sin, dè, nuair a tha riut Baile Ailein air an robh thu eòlach, agus am Baile Ailein a th' ann an-diugh, dè an atharrachadh as motha a chanadh tusa a th' air? Uill, chan aithnich mise dàrna leth an duine sa bhaile an-diugh. Chan aithnich thu uaireigin a h-uile duine às a h-uile taigh. An cuid dàrna leth aca an-diugh, chan aithnich. Daoine a' tighinn 's a' falbh. Chan eil community ann really mar a bh' ann nuair a bha sinn òg. 'S bha a h-uile duine an uair sin, clann an uair, bha a h-uile duine, bha iad a' tighinn a lorg san taigh, cha robh sinn. Tighinn dhachaigh làn poll 's a h-uile càil. Chan fhaic sibh clann a-muigh a' cluich an-diugh ann. A h-uile duine aca le mobile phones. Robh fòn agaibh seo? Fòn? Sure. Ò, cha robh, cha robh, bha mise beag. Cha robh, na. Tha mi a' smaoineachadh, chan eil iasg sa bhaile a' ruith mu radan. Am poileas ann. Eh? Am poileas ann. Bha sin ann, bha. Ach cha robh e busy. Aha. Cha robh, ach bha am presence a' dèanamh a' chùis. Cha robh daoine, ach 's e seòrsa rudan a bha daoine a' dèanamh an uair sin, chan e rud a bha iad a' dèanamh an-diugh, a' dèanamh idir. Cha robh poileas a-staigh air a' phoileas idir a-rithist. Ò, bha. Uill, 's e aon trip a-riamh a bha mi air phoileas, airson a bhith poileas. Sure. Yeah. Ach cha deach air charge idir. Ach 's e stòiridh eile. Dè rinn thu, fear a dh'fhaighinn poileas fhèin, no? Ò, bha e sin fhèin, yeah. 'S ann air, ò, uill, tha, comic. 'S ann air oidhche, 's ann air oidhche, no, oidhche, 's e oidhche coinnidh, bha an coinnidh, agus ngeamar a bh' ann, 's e oidhche a bh' ann anns an eaglais. So, bha fhios againn às dèidh coinneamh gum biodh grunn a' dol a-steach dhan taigh aige. Agus bha fear a' fuireach mu choinneamh an abhainn. Agus gum biodh, 's ann gum biodh iad a' gabhail an leabhar, thuirt sinn, uill, seans math a dhol ann, agus cha bhi duine, chan fhaic iad sinn co-dhiù. Bha sinn sìos dhan abhainn, lìon an tarsainn, sin sweeper, ach feumaidh gun do chunnaic cuideigin a-mach an duine. Nuair a bha an geamar sìos, a' fully dressed na dhèidh sin. Leum sinn an tarsainn an abhainn. Nuair a ghabh sinn a-steach, 's bha sinn a' cur an radan pìos mòr air falbh. Bha mi a' toirt car ann. That was it. Ach cha robh e ag iarraidh charge idir, dìreach feagal a chur oirre. Sure. Bha sin glè mhath. 'S nach cuir e feagal oirbh? Seo, tá sé. Agus nuair a thug thu deas air an deighilt, air an geamar. Ò, bha. Nì deas a' gheamair, no deas na h-eaglais? Ò, nì deas na h-eaglais. Ach thàinig e sìos fad, bha na Lawrence. Sure. Sin sìos gun abhainn. Sin sgath chan eil e tarsainn. Uill, cuid gu faighinn, am bi e iarraidh. Aha. 'S dè chaidh an uair sin a-steach gun an taigh? Tha mi a' smaoineachadh gun deach. Cha do dh'innis sinn sin fhèin càil. Aha. 'S e, agus, uill, mar sin, bha am poileas an seo, cha do chuir e stad oirbh. Cò mu sgoil a bha thu nuair a bha thusa anns an sgoil? Macmillan. Ach e, Crum. Sin an Crum? 'S e, Crum. Yeah. Bha e gu math fiadhaich. Bha mi a' cluinntinn sin. Bha mi cinnteach gun robh, uabhasach, gun robh ceann math aige leis an duine a bha a' glanadh an leac mar sin, duster, an robh? Bha, bha fiù 's crogan aige. Seadh. Bha, bha e glè chinnteach leis. Seadh, bha e cinnteach leis. Ach chuala mise, is a' teòileachd 's a h-uile càil. Ach chuala mise turas gun deach a thilgeil air ais air is gun robh e a' cur fuar ann. Ach cha chuala mi an tè sin idir. Nach cuala, cha b' e tu fhèin a bh' ann. Ò, chan e mise a bh' ann idir. An turas sin. Chan e. Bha, ò, bha an tidsear an gu math fiadhaich an uair sin, cuideachd. Cò an tidsear, cò? Bha fear eile ann, 's e Ned a bh' air. Ò, bha, sin Iain Kennedy. Iain Kennedy. Ò, bha sin, tha cuimhne agam air Iain Kennedy, bha Sgoil Steòrnabhaigh, bha Sgoil Steòrnabhaigh, bha sin cuideachd. Cha robh càil leisg air a' bhalach sin a bhith air. Nach robh? Nach robh. Nach robh. Bha mise latha aig a' chlas, bha mise, "Cò mheud duine a th' ann sa chlas?" "Bha faisg air 20." "Bha mòran leotha." Dè rinn sibh ge-tà? Càil a chuimhne. Seo an t-aon homework, bha mise. Cha robh sibh air a dhèanamh? Cha robh. Cha robh. So, robh sibh air peanas a chur? Och, bha, mo chreach. Aha. Cha b' e sin a bha thu a' smaoineachadh aig an àm? Chan e aig an àm, bha na boisean gu math teth. Bha iad ag ràdh deasg mar seo, cha chuala. Aha. Is rud dìreach ann. Uill, tha. Cha do rinn e càil a chron oirnn. Cha do rinn. Tha, follaiseach nach do rinn. Agus tha mise air taing mhòr a thoirt dhut airson a bhith deònach na sgeulachdan sin, nach innseadh mòran dhuinn, innse dhuinn an seo an-diugh, agus 's ann gum bi iad ann aig na ginealaichean ri tighinn, 's ann innse dè seòrsa daoine bhon tàinig iad. Agus mo thaing dhutsa gu dearbh, Ruairidh, Ruairidh MacAmhlaigh an seo, agus sinne ann am Baile Ailein. Agus sin an earrann seo a' tighinn gu crìch, bidh sinn leis an tuilleadh sgeulachdan, an tuilleadh bhailtean, 's an tuilleadh dhaoine, sna làithean ri thighinn.